pendant que la maison se prépare à la fête, je fais quelques pas plus loin. Des pas de luciole, des pas d'inconnu. Je ne suis pas aussi forte qu'un fantôme, mais je sais très bien disparaître dans le jardin.
Dans le jardin, il y a la serre. Je dis que c'est mon palais de glace. Et toutes les fleurs sont blanches à l'intérieur, bien rangées, étiquetées, câlinées, sans sourire, prisonnières. Je les regarde l'une après l'autre. Elles donnent tellement envie de pousser ailleurs. Alors, très vite, j'en cueille une. C'est pour la sauver. Je l'ai choisie au hasard, mais ses pétales me disent qu'on se ressemble un peu. « Ne fais pas de bruit, » je lui chuchote. « Pas trop de bruit. » Tu vas voir, là où je t'emmène, tu seras la seule fleur du monde. Et nous courons, invisibles. Mais à peine arrivé, il y a déjà du monde devant la maison. Une foule de monde. Avec une fille en plus. Elle a mon âge. Elle a ma taille précise. Les mêmes collines sur les joues. Les invités lui disent « Comme tu es grande !» Et elle me regarde droit dans les yeux. À partir de cette seconde, on sait, toutes les deux, qu'on devra passer cette soirée ensemble. Comme tout le reste, c'est toujours décidé comme ça. Pourtant, avec ma fleur, on était bien sans elle.